Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Jadi alhamdulillah sekali lagi kita pada malam ini berada dalam rancangan sembang-sembang santai. Insyaallah sebentar lagi kita akan bersama dengan tetamu jemputan kita. Jadi alhamdulillah kita telah bersama dengan tetamu jemputan kita pada malam ini, yaitu Puan Laura sendiri insyaallah. Jadi sebelum kita mulakan, mungkin kita boleh minta Puan Laura untuk memperkenalkan diri. Okay, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Encik Faya sebab sudi dan tim Kembara Aspirasi sebab sudi bertandang di Madrasah Telibong lah, alhamdulillah. Untuk pengetahuan semua, nama saya Laura Firanti Lun. Nama Islam Nurul Syafira Abdullah. Berumur tahun ini masuk 45 dan tinggal dan berasal di Kampung Telibong Tampaluri lah. Sudah berkahwin dan mempunyai 3 orang anak dan seorang cucu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Jadi itu sebuah sedikit pengenalan daripada Puan Laura. Dan insyaallah. Jadi Puan, saya mau tanya berapa lama sudah Puan sebenarnya masuk Islam nih? Saya sudah masuk Islam lebih daripada 20 tahun lah, alhamdulillah. Masa saya berumur 15 tahun. 15 tahun secara tidak resmi lah, dan daftar pengislaman saya pada umur 18 tahun, 18. Alhamdulillah. Jadi sudah lebih daripada 20 tahun. Ya, sudah lebih 20 tahun. Jadi dikatakan mungkin hampir 30 tahun. Ya. Masya Allah. Jadi macam mana ataupun boleh terdetik untuk masuk Islam pada usia yang begitu muda? Alhamdulillah, masa persekolahan kita bergaul dengan kawan-kawan yang Islam, dan bila dengar kawan-kawan baca Quran, hati itu rasa sebab, dan di situ kita belajar tentang Islam. Waktu itu masa sekolah rendah lagi lah, ingat darjah 5 sampailah sekolah menengah. Saya rasa agama Islam ni saya sangat yakin dan saya rasa selamat dan membahagiakan saya lah, dan saya pilih agama Islam sebagai agama saya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi sewaktu masuk Islam tuh pada usia yang begitu muda, macam mana keadaan keluarga waktu itu? Dan keluarga tuh menyokong atau menentang dan sebagainya? Memang kalau dari keluarga tuh kalau boleh anak-anak tuh tidak masuk Islam lah semua. Tapi alhamdulillah kami adik-beradik satu persatu masuk Islam dengan pelbagai cerita lah. Dan yalah, kita ni sudah tekadkan untuk memeluk agama Islam. Jadi saya tetap kepada pendirian lah untuk memeluk agama Islam walaupun keluarga tidak bersetuju lah. Dan pada masa yang sama juga keluarga pada umur saya belasan tahun dorang jodohkan saya dengan calon yang beragama non-muslim lah. Ya, jadi banyaklah dia punya cabaran-cabaran di situ, tapi alhamdulillah selepas masuk umur 18 tahun saya daftar pengislaman dan saya bincang dengan pasangan, dan dia pun cuba berpuasa lah sehari, dan dia rasa boleh berpuasa sehari dan dia cakap dia pun ikut masuk Islam. Jadi kami daftar Islam dan terus daftar nikah lah, alhamdulillah. Oh baik, jadi cerita ini sebenarnya daripada suami sebelum Islam, jadi sampai satu tahap tuh dia coba berpuasa dan Allah beri hidayah melalui itulah. Ya. Jadi daripada sana dia pun terbuka hati untuk masuk Islam. Ya. Masya Allah. Dan alhamdulillah daripada itu saya tengok hari ini dia memang orang bilang kalau puasa tuh memang dia sangat
saya pujilah puasa sunat kan, begitu. Jadi mungkin saya tengoklah masa yang mula-mula dia mau masuk Islam tu dia cuba berpuasa, mungkin inilah Allah bagi dia kelebihan, sampai di hari ini dia jaga puasa sunat Isnin, Kamis, begitu. Jadi dan puasa sunat yang lain, alhamdulillah dia sangat jaga. Baik, jadi daripada usia yang muda nih, saya pengalaman tuh luas nih. Jadi pengalaman dalam bidang ataupun sebagai seorang mualaf sewaktu mula-mula tuh, gimana antara rintangan dan cabaran daripada masyarakat itu sendiri? Saya apabila saya sudah memeluk agama Islam dan alhamdulillah pasangan saya pun terbuka hati untuk memeluk agama Islam, jadi saya fokus kepada keluarga yang terdekat lah, terutama sekali kepada kedua orang tua saya lah. Dan pada masa itu kedua orang tua saya ni dorang masih non-Muslim dan saya cuba membawa mereka lah untuk memeluk agama Islam, dan masa itu tidak singkat lah, maksudnya dia memerlu masa sampai Panjang lah. 7 tahun. Masya Allah. Dan pelbagai kaedah lah saya bawa dorang masuk Islam, sebab kerana saya berfikir begini, saya mau hubungan kami sebagai ibu dan anak tidak di dunia sahaja. Maksudnya bila mereka sudah meninggal dunia, saya masih, ikatan tu masih ada dan kita boleh mendoakan mereka ataupun apa-apa amalan kita boleh sampaikan kepada mereka lah, alhamdulillah. Jadi masa itu sangat tidak lama lah, 7 tahun, dan saya tidak putus-putus untuk mendoakan kedua orang tua dalam solat tahajud lah. Sampai pada satu tahap tu saya berdoa, ya Allah ya Tuhanku, kalau jauh lagi hidayah kedua orang tuaku, ambillah hayatku supaya hidayah itu sampai begitu saya berdoa, sebab saya rasa macam saya hampir putus asa lah, begitu. Tapi alhamdulillah selepas 7 tahun tu kedua orang tua memeluk agama Islam lah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi kedua ibu bapa ni sudah memeluk Islam lah? Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Masih ada lagi atau sudah meninggal? Ibu dia meninggal pada Ramadan 2022 lah. Bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Jadi sebelum ibu meninggal tu memang saya banyak masa menjaga dia lah, sebab dia ialah orang tua ni kan, dia selesa dengan anak yang mana tu memang dia selesa dengan saya lah, begitu. Jadi saya bagi masalah untuk jaga mak, lepas tu urus surau madrasah, dan selepas ibu meninggal tu saya lebih fokus lagi lah untuk urusan madrasah lah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi itu sebenarnya satu inspirasi di mana seorang yang sebelum dikatakan bukan lahir Islam, tapi sampai satu tahap tu boleh buka madrasah sendiri, memperjuangkan agama tu, kan? Dan mengangkat agama ni lah saya sampaikan kepada masyarakat yang bukan Islam khususnya, dan juga orang Islam itu sendiri. Jadi itu adalah satu yang luar biasa bagi saya sendiri. Jadi dalam keadaan cabaran, terutamanya apabila kita baru mau belajar Islam waktu itu, macam mana keadaan suasana pembelajaran agama waktu itulah, khususnya di Tuaran nih? Saya lebih bercerita kepada keadaan suasana di Tampaluri lah, kan? Tampaluri, baik. Sebab Tampaluri ini dia daerah kecil, dia di bawah Tuaran, tapi daerah kecil ni dia lebih 70 kampung lah, dan masih banyak lagi kampung yang belum kami sampai sebab keadaan geografi dia berbukit, kan? Jadi kita perlu kereta yang sesuai lah untuk masuk kampung tersebut. Jadi pada masa 90-an memang susah kita mau belajar agama lah, mengaji Quran memang susah, sebab dulu kurang NGO, kurang tenaga pengajar. Tapi alhamdulillah sejak tahun 2006 saya dapat belajar Iqra lah, mengaji Quran di surau di SK Pekan Tampaluri lah. Waktu itu Ustazah Siti Arma dan juga Ustazah Syamimi lah.
Di sana kami belajar mengaji Quran lah begitu. Dan memang kenangan itu sangat manis lah sebab masa mengaji itu memang budak-budak saya mengaji. Dan saya lah orang yang paling tua lah. Dan saya bawa anak saya yang nomor 2 itu dengan baby walker. Berbaris dengan anak-anak tuh belajar. Sebab kalau tidak memang kita tidak pandai mengaji Quran lah kalau kita tidak ada Tinggalan lah maksudnya. kesungguhan lah gitu. Jadi pada masa itu memang sangat kurang lah untuk kita belajar agama. Tapi alhamdulillah sekarang nih sangat mudah sebab ada smartphone apa semua kan. Jadi sangat mudah lah untuk kita mengaji Quran secara online, secara offline. Jadi memang sangat berbeda lah masa dulu dan sekarang lah. Dan sekarang ini lebih banyak kemudahan daripada kita saja mau pergi kan. Kadang-kadang satu hari itu 2, 3, 4, 5, 6 program. Begitu. Jadi alhamdulillah lah banyak perubahan yang baik lah di daerah Tampaluri ini. Alhamdulillah. Jadi Puan, apa yang mendorong? Adakah pengalaman belajar tadi itu yang mendorong Puan untuk buka madrasah di sini? Alhamdulillah sebelum ini madrasah sebelum ini Telibong ni dia tidak ada surau. Jadi bila ayah tu masuk Islam, kami cadangkanlah kepada ayah untuk wakafkan tanah lah untuk buka surau lah, alhamdulillah. Dan nama surau tu sekarang Surau Darul Fikri itu sempena nama ayah lah sebab nama ayah Muhammad Fikri Abdullah. Daripada surau kita ni sudah beroperasi sejak 2012 lah dan alhamdulillah sudah 2 kalilah dapat anugerah peringkat daerah sebagai anugerah sebagai surau pengurusan surau terbaik dan peringkat negeri anugerah institusi tahfiz lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi apa pengalaman manis di dalam sewaktu sudah bergelar seorang Islam, pengalaman dan perasaan itu? Memang sangat berbeda lah sebab macam sebelum kita masuk Islam, kita punya jiwa ni sangat kosong dan kita berfikir adakah hidup kita ni untuk makan, tidur, kerja dan kahwin dan mati. Adakah itu saja? Dan dalam hati ni masih ada kekosongan, macam seperti ada benda yang kosong lah. Tapi bila sudah masuk Islam, kita rasa yakin, kita rasa selamat, kita rasa bahagia dan kita tahu hala tuju kita lah begitu. Maksudnya kita ni bukan saya boleh jadi baik tapi kita boleh jadi lebih mulia. Maksudnya kita boleh tidak ada limit dalam Islam ni kita membuat lebih kebaikan lah, tidak ada limit. Jadi macam kalau macam peringkat saya ni saya sudah boleh duduk-duduk di rumah bersenang lenang tapi saya memikirkan yang orang di luar sana yang macam saya dulu. Sebab saya sekarang ni adalah daripada hasil orang-orang Islam yang dulu telah membantu saya. Dan saya tidak akan berada di sini tanpa bantuan daripada saudara-saudara Islam saya. Maksud saya masa saya masuk Islam tu keluarga angkat saya lah keluarga Ustazah Siti Arma lah. Dia banyak membantu, banyak mengajar tentang Islam. Jadi saya sangat menghargailah usaha murni Ustazah Siti Arma tu dan saya melihat keadaan saya masa dulu dan saya ingat orang-orang yang sekarang ni lah yang mu'alaf, yang memerlukan bantuan. Dan sebab itu hari ini kita buka madrasah ni, kita sediakan pelindungan, pendidikan secara percuma 100%. Dan selain daripada itu, kita hantar mereka belajar di tempat yang lebih baik, yang ditajas sepenuhnya. Dari situ kita dapat membantu kita punya anak-anak yang berdekatan di sini, masyarakat setempat. Sebab saya yakin untuk mengubah nasib sesuatu bangsa itu dengan ilmu lah. Salah satunya dengan pendidikan yang kami buat sekarang ni. Jadi saya tidak mau mereka rasa terbeban untuk belajar. Maksudnya ada halangan untuk mereka belajar agama. Sekiranya ada bayaran-bayaran yang tidak mampu mereka bayar. Jadi setakat hari ini
InsyaAllah bulan Februari ini madrasah kita ni sudah 3 tahun lah beroperasi, dan kami masih lagi berjuang untuk tetap memberi perlindungan dan pendidikan secara percuma lah. Alhamdulillah. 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 Itu satu, orang bilang satu pengalaman yang membentuk kepada pribadi yang hari ini. Jadi alhamdulillah ada satu kesedaran daripada Puan dan juga orang-orang mualaf yang lepas, yang orang-orang baru masuk Islam yang terdahulu, mana mereka cuba untuk menghidupkan agama ni. Ya. Itu juga macam kita yang memang sudah awal lahir Islam ni. Maksudnya kita pun terus kuat untuk membela agama kita. Dan juga kita juga terus kuat untuk mengangkat agama kita, menunjukkan nilai-nilai murni agama kita tu. Sebab sekarang ni macam contoh Islamofobia, keadaan orang yang menganggap Islam tu ekstremis dan sebagainya. Jadi ini antara perjuangan kita di dalam, ialah khususnya di Sabah ni. Jadi kalau cerita pasal ni, Puan, macam mana? Adakah pernah berhadapan dengan orang-orang yang sebegini? Maksudnya yang membenci Islam? Alhamdulillah, Surau Telibong ni sangat istimewa sebab bila kita buat program, kita akan libatkan saudara-saudara kita yang mu'alaf, yang mukallaf dan juga non-muslim. Dan pada awalnya memang saudara-saudara Islam tu segan mau pergi surau sebab dia rasa macam tidak biasa kan. Tapi saya ingin membudayakan bahawa kita hidup dalam keadaan yang harmoni dan kita boleh duduk semeja dan boleh berkasih sayang. Begitu, saling hormat menghormati. Dan alhamdulillah Surau Telibong ni dan Madrasah Telibong ni bila ada program hari raya, puasa ataupun ada sumbangan, kita tidak akan lupakan kepada saudara kita yang bukan beragama Islam. Dan kita jemput mereka berbuka puasa sama-sama, makan sama-sama, masak korban, dorang potong daging, potong bawang. Dan alhamdulillah setiap hari ada saja saudara yang bukan Islam datang di sini meraih sama-sama. Sebab kita tunjukkan inilah Islam yang sebenarnya. Kita hormat saudara kita yang lain yang beragama Islam. Begitu. Jadi maksudnya pendekatan kita ni sangat berjaya dan inilah yang kita mau budayakan lah. Bukan saja di Tampaluri, bukan saja di Kampung Telibong, tapi di mana-mana sepatutnya kita beginilah. Ada tempat yang satu meja tu kita tidak boleh duduk sama-sama. Macam perkauman begitu kan. Sepatutnya benda tu kita cuba hapuskan. Kalau boleh walaupun lain agama, lain bangsa, kita boleh duduk satu meja, kita boleh bekerjasama dalam satu meja, sama-sama dalam satu program. Itu yang perlu kita budayakan di mana-mana. Tidak semestinya di Sabah ataupun di Tampaluri ataupun di Toran, tapi di mana-mana. Sebab itulah Islam yang sebenar-benarnya. Ya. Jadi Puan, mungkin kalau Puan boleh buat sesuatu, maksudnya yang lebih daripada ni, apa yang Puan mau buat? Alhamdulillah, buat pengetahuan saya ini sebenarnya bukan siapa-siapa. Saya hanyalah suri rumah. Saya hanyalah suri rumah, tapi hidup saya berubah 360 derajat. Saya tidak ada pengalaman, saya tidak ada ilmu, tapi saya ada impian yang besar. Maksudnya, dan saya buat benda ni pada umur yang sudah kira berumur lah, sudah 40-an, 30-an begitu kan. Dan saya yakin kalau saya boleh buat, dan saya yakin ibu-ibu yang di luar sana yang suri rumah boleh buat, sebab saya bermula daripada kosong. Maksudnya Surau Telibong ni kami kendalikan daripada kosong. Daripada langsung tidak ada apa-apa sampai hari ini. Kami dulu tak tahu macam mana cari dana, sampai listrik kena potong, air kena potong. Tapi sebenarnya itu bukanlah salah satu halangan untuk kita berjaya. Dan impian saya ialah saya mahu Madrasah Telibong ni dan Surau Telibong ni adalah salah satu contoh lah, dan kita duplikasikan di daerah-daerah lain. Maksudnya dalam Sabah ni ada beberapa daerah dan kita jadikan sebagai salah satu contoh lah. Dan keharmonian. Selain daripada itu kita saya berimpian untuk menjadikan salah satu macam pusat pelancongan. Yang ini impian yang tidak tahulah berjaya atau tidak, tapi saya cuba usahakanlah. Berjaya atau tidak itu saya serahkan kepada Allah lah.
Dan inilah yang saya ingin katakan, di luar sana siapa-siapa yang betul-betul berimpian untuk mengubah nasib satu daerah itu, jangan rasa rendah diri, jangan rasa takut, buat saja. Boleh cari saya pun boleh berkongsi ilmu, sebab saya pun bermula daripada kosong dan saya tidak ada ilmu, saya tidak ada pengalaman dan saya banyak kekurangan lah. Tapi sebenarnya itu bukan apa orang bilang Halangan. halangan untuk berjaya lah. Itu daripada saya lah. Masya Allah. Ini memang satu impian yang Ya, seharusnya insyaAllah. kita semua adalah impian untuk menghidupkan agama terutamanya. Jadi dalam keadaan sekarang ini lagi, mana salah satu perjuangan kita itu untuk membawa orang-orang ini kembali kepada kehidupan beragama. Jadi alhamdulillah boleh dikatakan Puan Laura kita ni seorang pejuang lah, seorang InsyaAllah. pejuang yang cuba mengangkat Islam khususnya di daerah kecil Tamparuli ini, dan juga di dalam kampung Telibung itu sendiri, insyaAllah. Jadi sebelum kita tamatkan kita punya sembang-sembang santai pada malam ni, mungkin kita mau minta sepatah dua kata nasihat daripada Puan Laura sendiri kepada semua yang ada di sini, kepada semua yang melihat live ni, dan juga khususnya kepada mereka yang baru berjinak-jinak dengan Islam, sudah baru mau jadi mu'alaf. Mana sepatah dua kata nasihat daripada Puan? Pada saya mengharapkan macam saya ni memang bermula daripada kosong dan tidak ada ilmu, tidak ada pengalaman. Dan apa yang saya harapkan daripada saudara-saudara Islam saya di luar sana, maksudnya sentiasa menyokonglah apa yang kami usahakan, sebab kami tidak mampu melaksanakan usaha ini tanpa bantuan saudara-saudara Islam di sana lah. Dan pada insan-insan yang di luar sana yang ingin memeluk agama Islam ataupun ingin belajar tentang Islam, boleh datang kepada kami lah dan kita boleh berceritalah apa yang kita boleh share dengan mereka lah di luar sana. Dan jangan segan-segan dan jangan takutlah untuk datang kepada kami, dan apa yang kami boleh bantu, kita bantu sebaiknya lah, insyaAllah. Okay, baik. Sebelum kita tutup live kita pada malam ni, sebelum kita tamat yang program pada malam ni, jadi seperti biasa kita akan buka 3 soalan pada para penonton kita lah, insyaAllah. Jadi kalau ada soalan tu, ambillah peluang ni untuk kita bertanya. Jadi kita tanya dengan Puan Laura tu sendiri, dan mungkin ada sesuatu yang bermain di fikiran kita, dan mau datang pergi sini dan sebagainya kan. Jadi bolehlah soal sekarang dalam live kita ni, insyaAllah. InsyaAllah. Jadi macam yang pernah kita cerita, kenapa kita selalu sering kena bertanya ni, sebab salah satu kita mendapat ilmu tu melalui pertanyaan. Jadi kita kena rajin untuk bertanya, ambil pengalaman, dengar, khususnya untuk membina pemikiran dan juga semangat kita tu. Jadi insyaAllah semua yang mendengar ni dipersilahkanlah untuk saling kita buka soalan ni. Jadi mungkin sebab daripada pertanyaan tu kita mendapat ilmu yang lebih, maksudnya kita mendapat lebih kefahaman kan, dan juga ilmu yang baru, insyaAllah. Ada soalan? Ya. Apakah persiapan Puan untuk menuju akhir zaman? Jadi kita ada soalan daripada penonton di mana dia bertanya, apakah persiapan Puan untuk menuju ke akhir zaman? Tapi sebenarnya soalan tu kalau bagi saya dia kurang tepat lah, sebab kita memang berada di hujung-hujung akhir zaman. Jadi macam mana perancangan, maksudnya dia tanya persiapan diri Puan untuk menuju pun pada keadaan ni lah. Secara personal lah, sebab saya pun tidak juga berilmu sangat dan berpengalaman sangat, tapi untuk kapasiti diri saya sendiri, saya lebih share kepada kawan-kawan untuk perbanyakkan selawat, sebab dan juga kita merapatkan diri kepada Ahlul Bait, kepada ulama-ulama lah. Dan bila kita dekat dengan mereka, kita insyaAllah kita berada di landasan yang benar, insyaAllah. InsyaAllah. Itulah jawapan daripada Puan Laura terhadap soalan tu. Mana perbanyakkan selawat dan juga dekatkan diri pada Ahlul Bait dan juga para ulama-ulama ni lah. InsyaAllah kita berada di landasan yang benar.
Tidak ada soalan lagi? Tidak ada siapa-siapa yang mau bertanya? Tidak ada soalan? Yang ada di sini pun boleh juga tanya. Mau tanya? InsyaAllah kita akan tamatkan live kita sebentar lagi, mungkin dalam masa 5-6 menit. Kalau tidak ada soalan. Jadi, insyaAllah. Jadi, mungkin kita boleh sembang-sembang sedikit lagi sambil kita tunggu soalan ya, Pak. Jadi, apa program terdekat? Maksudnya Madrasah Talibung nih, program yang terdekat dalam bulan ini kah ataupun bulan depan? Apa program yang dianjurkan lah? Secara orang bilang kita setiap minggu jadwal kita Sabtu kita ada pengajian kitab dan Ahad Maulid lah. Jadi petang Sabtu Ahad kita ada buka untuk pengajian Quran lah kepada umum, kepada ibu-ibu, kepada bapak-bapak dan juga anak-anak mualaf untuk datang belajar, dan semuanya alhamdulillah percuma. Dan kita mengalu-alukan juga siapa yang ingin belajar supaya cepat pandai, boleh datang setiap maghrib di Surau Telibong, dan ada tenaga pengajar lah untuk perempuan dan juga lelaki. Jadi setiap Kamis kita ada mengadakan Yasin dan Tahlil lah. Jadi orang kampung dialu-alukan untuk datang lah. Dan alhamdulillah kita mengalu-alukan juga untuk NGO ataupun jabatan-jabatan untuk hadir datang sekali untuk membuat program lah. Ya, jadi kami buat masa ini lebih kepada program mingguan. Namun sekiranya ada NGO yang ingin datang buat program di sini, sangat dialu-alukan lah, insyaAllah. Baik, ada soalan? Assalamualaikum Puan Laura. Bagaimanakah Puan Laura begitu kuat mengharungi perjalanan memeluk Islam? Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, saya lebih banyak kebergantungan kepada Allah lah. Maksudnya kita tidak senantiasa akan bersama orang-orang di sekeliling kita yang sentiasa membantu kita lah. Jadi saya lebih banyak kebergantungan kepada Allah lah, di mana kita banyakkan berdoa. Dan macam hari ini saya membuka madrasah dan surau ni dengan keadaan yang tidak ilmu, kurang pengalaman. Jadi saya selalu berdoa kepada Allah, ya Allah ya Tuhanku, berilah saya ilham bagaimana untuk saya menyelesaikan masalah ini. Dan itulah saya ulang-ulang, dan alhamdulillah ada saja jalan yang Allah ilhamkanlah untuk menyelesaikan masalah yang kita hadapi setiap hari lah. Alhamdulillah. Dan selain daripada itu, kita kena banyak berfikir, maksudnya inilah anugerah yang terbesar yang Allah berikan, yaitu akal, dan kita berfikir. Contohnya saya di di Kampung Telibong ni, saya berfikir bagaimana untuk mengadakan surau, bagaimana untuk mengadakan madrasah. Jadi daripada situ datanglah ilham-ilham yang kita cuba usahakanlah. Dan bila kita usahakan kali pertama tidak berjaya, kita cari jalan lagi kedua. Kalau tidak berjaya, kita cari jalan ketiga lagi. Jadi pada masa yang sama juga kita kena cekal. Maksudnya medan dakwah ni bukan menjanjikan kebahagiaan, kekayaan, bukan menjanjikan duniawi lah. Memang kita akan banyak berkorban masa, kita banyak berkorban wang ringgit, kita kena berkorban banyak lah. Jadi daripada situ kita kena cekal. Maksudnya kita kena kuat semangat. Jangan baru satu kita kena diberi cabaran, kita sudah mudah mengalah. Maksudnya kita tidak ada ilmu, kita menjadikan itu salah satu sebab untuk kita tidak mau berusaha. Maksudnya sebenarnya tidak. Salah satu contohnya saya sendirilah, sebab saya ini bukan ahli agama, tapi saya tidak fikir saya berjaya atau tidak melakukan
buat madrasah, buat surau, tapi saya fikirkan saya buat sejak berjaya atau tidak saya serahkan kepada Allah. Jadi itu prinsip saya lah. Dosa. Maksudnya lebih mudah kita di doa. You usaha, I istiqomah, ganti tawakal. Biasa saya pegang prinsip begitulah untuk diri saya sendiri. Duit. Doa, Usaha, usaha, istiqomah. istiqomah, tawakal. Tawakal. Duit. Ya. Masya Allah. Ada soalan lain? Baik. Saya mau sampaikan pertanyaan dan kata-kata semangat untuk seorang mualaf yang sebenarnya jauh dari orang-orang muslim. Maksudnya Maksudnya Dia meminta kata-kata semangat. untuk sahabat ini yang jauh dari orang-orang muslim. Sahabat ini mualaf. begini ya, macam saya dulu masa era saya belajar Islam tahun 90-an, saya tidak ada kawan. Keluarga saya pun semuanya jauh-jauh dan masih lagi ada yang belum masuk Islam. Ustadz pun jarang kita akan jumpa. Jadi saya bersahabat dengan solat tahajud. Maksudnya setiap malam saya akan titipkan doa-doa saya di solat tahajud dan saya banyakkan berdoa. Dan alhamdulillah daripada solat tahajud tu, alhamdulillah semua Allah kabulkanlah. Cuma lambat atau cepat saja. Jadi boleh sampaikan kepada kawan yang mualaf ini yang jauh, itu satu amalan yang untuk kapasiti saya sendirilah, sebab saya bercerita atas kapasiti saya sendiri, pengalaman saya sendirilah, dan ia sangat berhasil lah. Dan kedua, boleh sekarang ni teknologi sekarang moden. Walaupun saya di sini, saya boleh hantar sumbangan pergi Nigeria, saya boleh hantar sumbangan pergi di Indonesia dan seluruh negara. Jadi tidak ada orang bilang batasan untuk kita saling berhubung. Maksudnya boleh berhubung dengan kami juga, dan mana-manalah yang kita rasa boleh kita selesa untuk bekerjasama lah. Maksudnya tidak ada batasan. Begitu. Jadi dua perkara itulah yang boleh kita kongsikan kepada mualaf kita yang berada jauh lah. Ya. Baik. Jadi alhamdulillah yang tidak soalan sudah kan? Ada lagi? Last. Soalan. Bukan soalan lah. Boleh minta kata-kata untuk orang yang sedang berjuang dalam istiqomah. Sebenarnya untuk istiqomah nih, dia tidak akan terus istiqomah. Dia kena ada proses-proses dia. Maksudnya kita kena paksa diri, dan paksa diri itu memang bukan mudah. Dan kita sebenarnya setiap hari dalam perjuangan, jihad. Bukan jihad kepada orang, jihad kepada diri sendiri. Jadi untuk istiqomah nih, kita perlu orang bilang latihan. Pertama kita perlu paksa diri. Dan perlu, seperti saya kata tadi, dia punya formula sama. Doa. Mula-mula kita minta kepada siapa? Allah. Kita kena banyak doa kepada Allah, pohon kepada Allah supaya bantu kita. Sebab kita tidak ada daya upaya melainkan dengan pertolongan Allah. Yang kedua tu usaha. Bagaimana kita mau usaha? Kita kena paksa diri kita. Contohnya mungkin sekarang ni Encik Faya tengah program untuk solat subuh kan. Kita kena paksa diri. Macam kita suruh anak kita pergi sekolah, kita hari-hari kasih bangun. Tidak ada orang suka bangun awal tanpa sebab. Jadi kita kena usaha. Usaha tu macam mana? Kita kena paksa diri untuk mencapai maksud yang kita mahu itu. Dan yang ketiga, istiqomah. Maksudnya jangan hari ini sejak kita mau paksa diri. Kena paksa, apa orang bilang tu, sampai 41 hari. 40 hari. 40 hari, begitu kan? Menjadi tabiat dulu. Jadi istiqomah, itulah maksudnya istiqomah, kena berterusan. Dia yang keempat, tawakal. Maksudnya kita sudah buat semua kan, tapi masih begitu. Maksudnya ada hikmah di sebaliknya, tapi kita jangan putus asa. Maksudnya kita kena cekal lah, kita jangan putus asa. Kita ulang lagi formula dari awal sampai kita berjaya. Maksud saya dakwah ke orang tua saya bukan masa yang singkat, bukan 7 bulan, bukan 7 hari, tapi 7 tahun. Jadi
Itulah maksudnya doa, usaha, istiqomah, tawakal. Begitu. Kadang-kadang saya sudah buat ini, saya sudah buat itu, kenapa tidak berjaya? Paling penting kita tawakal kepada Allah, maksudnya kita bersangka baik apa saja keputusan Allah kan. Dan saya yakin Allah itu tidak menzalimi hambanya dan pasti ada hikmah dia. Jadi itulah daripada kapasiti saya sendirilah, Baik, alhamdulillah. pendapat saya sendiri. Jadi kita telah mendengar cerita daripada awal pengalaman Puan Laura sendiri daripada memeluk Islam, segala menubuhkan madrasah di Talibung, dan juga kata-kata semangat, formula-formula untuk kita terapkan, boleh kita terapkan dalam kehidupan kita untuk istiqomah dan sebagainya. Jadi alhamdulillah kita ucapkan ribuan terima kasih kepada para sahabat yang telah menonton live kita pada malam ni dalam program Sembang-Sembang Santai, dan juga terima kasih Puan Laura kerana sudi untuk bersama dengan kami dalam program pada malam ni dan telah sudi untuk terima kami semua sebagai tetamu pada malam ni. Alhamdulillah, semoga ini menjadi satu ikatan ataupun jalinan ukhuwah antara kita semua untuk program yang akan datang insya-Allah. InsyaAllah. Jadi sekali lagi untuk teman-teman yang melihat live pada malam ni, saya membuat satu pengumuman di mana kami akan mengadakan program subuh seperti solat Jumaat pada 28 hari bulan ini di Masjid Ubudiah Pekan Tamparuli, di mana kita ada tausiah ringkas daripada Ustaz Bakri dan juga kita ada bacaan kunut nazilah buat saudara kita di Palestin, khususnya di Gaza, dan juga kita ada jamuan makan. Jadi kami dengan serendah-rendah hati untuk menjemput semua para sahabat-sahabat khususnya di kawasan daerah kecil Tamparuli untuk datang meriahkan suasana di Masjid Ubudiah Pekan Tamparuli insya-Allah pada 28 hari bulan ini. Jadi alhamdulillah kita sudah sampai di penghujung rancangan kita. Jadi kita jumpa lagi insya-Allah di program yang seterusnya. Teruskan bersama dengan kami untuk program-program yang akan datang insya-Allah. Jadi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.